tere YouTube, siin on teiega jälle Hani ja suur aitäh 1500 suupiast, mille te meile kinkisite. Ja ma tulin täna siia selleks, et tähistada seda 1500 soopi ja vaadake, kui ilusa koha ma koos suvakas poisiga leidsime. Nii YouTube, me oleme sellises ilusas looguja kohas, kus me hakkame tähistama jookide ja snäkkidega, mida me teile näitame ja muidugi me anname ka oma hinnangu sellele. No nii, hakkame tähistama. Nii, kus on minu... Arbuusiku jook. Juustusnäkid ja küüslagu snäkid. Nii YouTube, see on selline nagu selline põhitoitne, selline soolane soojendus ja siis lõpus näitame teile ka magustoitu. No nii, alustame siis selle ikka kõige paremaga joogiga. Siin pole mitte ainsagi suhkru tükikest ja see on selline arbuusimahl, mis on tehtud limonaadiks. See on puhtalt kasseeritud arbuusiku jook. Siin pole mitte midagi lisatud, isegi suhkru kui soola. Mul vahet pole, siin pole mitte midagi. Joogid ei valeta. No nii, hakkame proovima. Selline mõnus selline lõhn tuleb, see on korralik arbuusiline. Ja proovime siis ära. See jook maitses nii imeliselt, et ma hakkaksin seda iga päev tarvitama. Nii. Maitsid, nagu siin oli peal arbuusi ja pole suhkrut, nii, kuidas see mulle meeldis? See oli selline nagu, see on nõrgalt kasseeritud, mis ei aja sind nagu su keelt nagu seda, nagu kõrvetama, nagu teised sellised limonaadid ja see on väga hea, mulle meeldib see. Ja lisaks see nagu mahlane maitse, mida ma jõin, eks. See meenutab mulle üht kommi, mida ma vaiksena olen söönud, mingi arbuusiline kommi. Ja see toob tagasi häid vanu mälestusi. Ja hindeks ma annan sellele 10 No nii, jook sai tehtud ja nüüd alustame soolaste snäkkidega. Esimeseks meil siis need juustu sibulateivad. Kes ei teaks sellist toitu? Ükski eestlane peab teadma sellist toitu. Kes ei teaks? See on lihtsalt suurepärane. Absoluutselt kõik teavad, see on nii klassikaline toit meil. No nii, proovime ära. Kui ilusad. Amps. Oi, need on ikka, see on ikka üks suurepärasemaid snäkke ja nüüd, kuidas see siis mulle maitses, oli nagu selline hea mõnus, selline krõbe, soolaline leib, mis ei võta seda head, mis annab sulle maitset ja see ei aja sind nagu sinna
suurele janule. Ja ma tasun seda proovida, isegi kodumate, kui teete leivad sellisteks ja panete ahju või blablabla, isegi need on väga head, uskuge mind, proovige ära. No nii, lähme edasi, aga kõigepealt ma taastan oma maitse ära koos oma Grepo arbuusiku joogiga. Voilà. Proovime siis ära. Vaadake. Nii, proovime ära. Need on ikkagi suht head, aga nad ei ole nii head kui see. Uskuge mind. Ja maitsen. Nad olid sellised nagu leivalised, aga nad olid seal nagu leibejuust kookosega, selline, ma ei tea, kuidas seda kirjeldada, eks. Aga need snäkid meenutavad, maitsevad nagu need juustukrõpsud. Sellised igasugused blablabla. Neid on nii palju, et ma ei hakka neid isegi nimetama. Ja nüüd võtan ma oma armsat arbuusiku mahla ja taastan maitse ära. No nii, juutu. Panen praegust need enda snäkid ja enda väga hea joogi kõrvale. Ja nüüd võtame nüüd teise joogi ikka Grepo kookosega, mida ma pole varem proovinud, sest alles hiljuti tulin. Ja proovime ka nüüd veel ühesid snäkke. No nii, meil on siin klassikaline MM, mida kindlasti kõik teavad ja mida te olete kindlasti proovinud. Ja siis Estrella soolatud pähklitega, karamelliga, blablabla. Nii. Nagu te teate, eelmises ma alustasin joogiga, siis nüüd alustan ka ikka joogiga. Ja proovime ära. Opa, proovime ära. Pole paha, isegi hea, aga nii maitseb. Noh, nagu te näete, siin on kookoseks ja maitses ka kookos, aga see ei ole maitse nagu päris kookos, eks. Seal on nagu seda kookost, eks, ja sinna nagu lisatud vett ja siis ära segatud ja tuli selline mahl välja. Lisaks ma ei tundnud seal üldse neid mulle, et see on lihtsalt täiesti tavaline kookose mahl. Nüüd lähme siis nende MM-ide peale. Sellest piisab. Vaadake, kui ilusad šokolaadimunad ma siit paki seest leidsin ja nüüd proovime need kõik ära siit. Need on ka ikka ühed sellised väga head snäkid, aga ma ei söö neid väga tihti, sest mulle väga pähklit ei meeldi. Aga seal on nagu selline teistmoodi pähkel, mis on nagu rohkem sinna nagu hästi peeneks purustatud ja sellised pähklid mulle meeldivad. Nii, kuidas see maitses? See oli nagu selline mõnus nagu šokolaadine pähkel. See on nii hea, lihtsalt tahaks seda kogu aeg lihtsalt süüa. Ja see kate, see ongi lihtsalt üks šokolaad ja seal sees on pähkel. No nii, oleme selle ka ära. Päris hea, maitses samamoodi nagu eelmine. Hinnang. Need on isegi väga toredad.
70. Isegi ostaksin neid, aga ostan neid üsna harva. No nii, nüüd taastame maitse ära, et me saaks teisi proovida. Võtsin järgmise päki lahti ja vaadake, kui ilusad pähklid seal sees on. No nii, proovime ära. Ühes kohe kindlasti ei piisa, nüüd tuleb võtta mitu tükki. No nii, ma olen sellist toitu ka varem söönud, aga mitte, ma olen lihtsalt söönud koos soolaga, aga mitte karamelliga. See oli nüüd mulle uus. Ja kuidas see maitses? See maitseb mulle pisut rohkem kui see soolaga, sest siin on nagu see maitse rohkem selline nullis, eks? Ja mulle ei meeldi sellised väga soolased toidud, sest need ajavad mind janule. Nagu see vesi, mis siin voolab. Sellised head soolased karamellised. Karamell mulle väga maitseb. Päris head. 80. Tuli välja meile veel pakk pähkleid. Kurat, tõbras selline. Aga enne taastan maitse ära. Mingi time pähklid, ma ei tea. Lihtsalt proovib ära. No nii, vaadake, kui ilusad kollased ja rantsid pähkled meil siin on. No nii siis. Proovib need 2 tükki ära. Need pähklid maitsesid väga sarnaselt nende eelmistega. Nii siis. See oli, kuidas teile nüüd seda ilusti öeldud? See oli üsna lahja, ma ei tundunud siin peaaegu üldse mitte midagi, sool oli seal liiga vähe, sinna oleks pidanud rohkem panna soola, et maitseksid paremini, aga mis teha, liiga vähe soola ja seda pähklit ma seal peaaegu ka üldse ei tundnud. Mingi plöga on see, ei soovita osta. No nii YouTube, sest nägid, said ära proovitud ja nüüd tuleb magustoit. Ja nii, kus see mu magustoit siin on? See ei ole selles mõttes. Siingi üles. 3, 2, 1. Boom! X-Gamer! No nii. Nii YouTube, kui te tahate osta X-Gamerit, siis minge sellisele kodulehele nimega www.xgamer.ee. Nii, kirjutage see praegu pähe ära ja koodiks pange HONEY ja saate 10% allahindlust. Ja siis see ongi minu armas magustoit. Mina nimetan seda salajast retsepti kirsi kokteil. Sest see on kirsijook. Muidu tavaliselt tehakse seda veega, aga piimaga, oi, see ikka tuleb seal ikka mõnus kokteil, uskuge mind. Ja nüüd ma siis teen selle lahti. Kile, ma viskan ikka ilusti kotti. Vaatame, mis seal see siis on. Opa! Milline korralik pataka pulbrid. Mõnus kirs. Ja. No nii, retsept on niimoodi. Teil läheb vaja pool liitrit piima,
ja seda X-Gamerit. Nii, vaata. Teeme piima lahti. Vaata, ilus valge piim. Panen. Muidu kui ma panen kohe selle sisse, siis ei tööta, siis tuleb selline mingi plõga, aga selleks peab olema natukene vähem piima seal sees. No nii. Võtame siit nüüd natukene seda pumpit. Lihtsalt väikese törtsuga. Nii. No nii, vaadake kui ilus roosa värv, nagu Peppa Pig. No nii, alustame siis tegemist. Et teha see valmis, te peate selleks piima raputama. No nii, ma arvan, et sellest nüüd aitab ja vaatame, mis siin siis välja tuli. Oi, kohe selline teistsugune värk. Niisiis, proovime ära. Nii hea. Et seda ma lihtsalt hakkaksingi iga päev tarvitama. Tahate teada, miks see on selline piimakokteil? Sest kui nagu kokteil tehakse seal jäätis, ja siis piim, eks sellest tuleb jäätise kokteil, eks. Aga nagu sinna piim, eks, ja siis sa paned seda maitseteks ja see maitsebki nagu selline hea magus, selline jäätise kokteil omamoodi. See oli selline mõnus, selline nagu piim, eks, aga seal oli nagu seda kirssi, mida ma panin sisse, eks, ja see nagu see oli lihtsalt nii hea, et ma isegi ei oska seda kirjeldada, see on kirjeldamatu. No nii, YouTube. Me tähistame veel siin praegust edasi, tähistame. Sellega on video kõik ja lisaks üks tähtis teadaanne. 1500 suubi kohta on see 5 euros loosimineks ja selle me loosime välja 4. augustil välja. Sellega on siis video kõik ja head aega!